У свята сабора беларускіх святых на падворку Ражства Багародзіцкага жаночага манастыра шматлюдна. Брэстаўчане і госці горада спяшаюцца на боскую літургію, паставіць свечкі, памаліцца, прычасціцца і атрымаць духоўнае благаславенне на здзяйсненне памятнага хрэснага ходу. Мы вспоминаем память святых, всех святых Русской Православной Церкви святых, святых земли белорусской, не потому, что просто приходит этот день, и мы должны вспомнить их память и просто отпраздновать этот день. Не потому только, а потому еще, что они являются для нас с вами примером. Они являются для нас с вами образцом, как жить. Хрэсны ход у гонар Афанасія Брэсцкага — падзея для праваслаўнага свету значная. Падчас шэсця калона з тысячамі вернікаў расцягнулася на некалькі сотняў метраў. Маршрут да Свята-Афанасьеўскага мужчынскага манастыра не блізкі, але дзякуючы малітве, гавораць вернікі, кожны метр перадольваўся з лёгкасцю. Крестный ход, он символизирует наше жизненное крестоношение, нашу жизнь, а также символизирует наше подражание святым, которые шли по жизни. В данном случае, можно сказать напрямую, символизирует шествие преподобного мученика Афанасия на мученическую смерть. Веруючыя прыйшлі ў манастыр, каб успомніць Афанасія Брэсцкага, заступніка брэсцкай зямлі. Ён прыняў пакутніцкую смерць ад езуітаў, яго жорстка пакаралі, закапалі жывым у зямлю. Радость переполняет и чувство благодарности, что на нашей земле жили такие люди, как Афанасий Брестский. Это большая радость, это такая благодать. А тем более крестным ходом мы прошли, без никакой усталости, просто окрыленные мы шли, потому что это шли в Афанасьевский монастырь. Жизнь с Богом наполняется смыслом, поэтому вот этот праздник только подтверждает смысл нашей жизни на земле. И смысл крестного хода заключается в том, что мы идем навстречу к Богу. Афанасій Брэсцкі з гонарам прайшоў свой хрэсны шлях, а подзвіг святога жыве ў сэрцах і душах людзей і да сённяшніх дзён. Дзіяна Мішчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».